Natay ti upatapulo ket maysa ti tawen na lalaki a uniform personnel ken residente ijay Cavite ngem agdama nakabase iti ili ti Burgos kalpasan an aksidente ti maneho na motorsiklo iti barangay Davila iti ili ti Pasukin. Iti investigasyon, agpapabagatan na direksyon ti biktima idinta maipagrup an awalan ti kontrol iti manibela apaman a madanunan na ti pakurbada a paset ti kalsada. Doon sa barangay Nagabungan, Davila sir is dumaan siya ng isang sharp curve sir. Tapos nung padaan siya ng sharp curve sir is di niya na-estimate yung daan kaya bumangga siya sa isang concrete na post sir. Kuna ti pulisya ang nakasuot ti helmet ken saan na nakainom ti arak ti biktima di mapasamak ti aksidente. Insigida na itaray dayto iti balay pagagasan ngem saanen an idanon pa si bibiyag. Although naka-helmet siya sir, siguro sa sobrang bilis ng takbo niya sir, di niya na nakontrol kaya dumiretso siya doon sa post. Kaya medyo naging yun din yung naging dahilan kung ba't naging fatal yung kanyang yung na-sustain niya na mga concert. Kaya yun din yung naging result ng pagka dead on arrival niya sa hospital sir. Impasigurado ti Pasukin Police Station nga agtultuloy digiti addang da, tapnon addang agtali na ed na talgyad digiti kalsada ken innayon da makita damet a bumababati bilang digiti aksidente. Kunada da kala tulong ti kooperasyon digiti motorista, tapnon iti kastakit maliklikan digiti kapada nga insidente. Lalo na dun sa mga may pa-sharp curve sir, nilalagyan namin yan dyan ng mga reflectorized na mga stickers, mga signages para prevent natin yung mga VTI sir. Tapos nire-remind namin yung mga motorista, mga drivers na mag-ingat sila dito sa daan ng Pasukin sir. Magsuot ng vest, tsaka mag-helmet sir. Tsaka regular naman yung pagkakandak namin ng checkpoint sir. Kabayatan na natay ti 30 ket 2 ti tawen na lalaki a residente iti barangay 24 iti idi ti San Nicolas. Kalpasan an aksidente ti maneho na motorsiklo iti kalsada sa kupen iti barangay 22 iti metlaing na saunga ili. Iti investigasyon, ti biktima ken ti lubon na ti agturong iti abagatan na direksyon. Apaman nga overtake da iti bangir niya. Aksidente ang nakadinong parda ti kasabet da may samet laing nga motorsiklo nga adda iti sakay na adwa nga individual. Kapo kadidi sugat ti 32 anyo sa biktima. Insigida pimusay daytoy, idinto na sugsugatan met ti lubon na ken dagiti individual ang nakalugan iti nakadinong parda motorsiklo. Mark Magdirila, Balitang Solid North.